in the byway all alone. I'm still searching for my home. Up in the morning, out on the road. Yeah, my head is aching, yeah, my hands are cold. And I'm looking for the silver lining in the clouds. Yet I'm searching for no philosopher's stone. And it's a hard road, it's a hard road. Even my best friends, they don't know. And I'm searching for the philosopher's stone. Štovani gledatelji, dobar večer i srdačan pozdrav. Kao što ste vidjeli iz ove najave, večerašnjih sljedećih 3 sata posvećujemo našem Draženu Petroviću i velikoj svečanosti u Springfieldu u državi Massachusetts, gdje će za nešto više od sat i pol vremena naš Dražen biti primljen nakon što se to dogodilo i sa Krešimirom Ćosićem prije 6 godina u Kuću slavnih. Pri praćenju ovog noćašnjeg događaja pripomoće nam naravno gosti u našem studiju. Robert Javlan,
Šibenčan koji je igrao 3 godine, ako se ne varam, zajedno sa Draženom u onim najmlađim danima. Da, 3 godine, od 79. do 83. Dok gledao one čuvene utakmice protiv Bosne. Bosnom, da. Godinu potom Dražen odlazi najprije u vojsku, pa u Cibonu. Zoran Čutura, dobro večer. Dobro večer i vama. Znači od 84. pa negdje do 89. ja se unaprijed ispričavam, malo me ostavio bez teksta ovaj prilog koji je emitiran na početku, bit će kasnije vremena još da besjedimo o tome. Naravno, puno titula u tom periodu. I kao da smo u nekoj maloj štafeti, kolega Neven Bertičević je preuzeo druženje, ali telefonsko druženje u trenucima kada je Dražen 4 godine proveo u NBA-u, dakle u Portlandu i u New Jerseyu. Dobro, to se samo nastavilo iz onih dana kada je igrao i u Šibeniku i u Ciboni. Fantastična karijera, briljantna karijera. Mislim da je ova zadnja sekvenca, prazna dvorana, Dražen i lopta, šut i trening, rekla najveću istinu o njemu i njegove briljantne karijere. Nadam se da imate otprilike iste osjećaje kao ja, nekakvi trnci nakon što smo pogledali i odgledali, ali ćemo naravno tijekom sljedećih sat vremena odgledati najvažnije trenutke, a u 1 sat se izravno uključiti u prijenos iz Springfielda. Štovani gledatelji, najprije krećemo sa prilogom što ga je pripremio naš šibenski kolega Petar Vlahov, koji govori o Draženovoj mladosti u Šibeniku. Košarka je moj život. Nikad neću prestati voljeti košarku. Ako je istina da se prva ljubav nikad ne zaboravlja, onda je Šibenik ostao u meni od prvih dana. Tamo je sve počelo, premda sam emocije često gurao u stranu. Teško je, nemoguće zaboraviti te prve dane. Šibenik je grad hrvatskih kraljeva, graditelja, vizionara, izumitelja. Šibenik je grad nesklon porazima i predajama. Stoga nije čudno što se baš u njemu 22. listopada 1964. godine rodio Dražen Petrović. Dražen niti prvih dana nije trenirao košarku. On je košarku živio, košarka je bila i ostala Draženov san. Sanjao ga je svaki dan, širom otvorenih očiju, na svojoj šibenskoj adresi u Preradovićevoj 3, nedaleko od dvorane na Baldekinu. Ovdje negdje između moje i ove susjedne garaže stajao je koš. Imao bi povremeno problema jer bi lopta pala unutra pa mi pobacala alat. Često puta sam ga nalazio već na samom parketu kad sam došao raditi i onda bi zaigrao s njim i basket. I tako, manje više smo bili dobri, tako da su i njegovi roditelji govorili da ja s njim igram, da ga forsiram, da mu dajem termine i tako. Ja mu nikad to nisam smeta, dapače. Zvuči gotovo zastrašujuće. Dražen je već sa 12 godina znao vježbati po 7 sati dnevno. Je li ga to izdvojilo? Je li zbog toga postao vođa? Draženova filozofija od prvih dana glasila je: popusta nikome, sebi najmanje. Ja sam prepoznao njemu velikog igrača, pa sam mu dozvoljavao da igra i kad ne zasluži. I puno je utakmice izgubio kao kadet, igrajući za Momčad Šibenke. Puno utakmice, no međutim, mi smo ga prepoznali, ja sam ga prepoznao kao vrhunskog igrača i onda smo mu dozvoljavao, imao je kredita maksimalno. Dražen je odigrao sa Šibenkom 2 finala Kupa Radivoja Koraća u Padovi i Berlinu 1982. i 1983. godine. Nažalost, oba puta francuski Limoges bio je bolji. Šibenka na krovu Europe ostao je neispunjeni Draženov san. To je bilo dizanje u 6, trening do 7,5, 1 sat i 15, tuširanje, škola do 12 i onda normalno ima bi ručak, možda malo popodnevni odmor i već ima popodnevni trening sa juniorima. I onda juniore završi, ovi idu kući, on bi ostao, onda bi imala ženske i normalno čekao bi nas na večer na treningu, a prvo vrijeme nije bio niti u sastavu, nije bio niti među kod Slavničan, te prve godine on nije bio
nisam član prvog sastava, nego onda kad junior ostajao s nama sa strane bi šutirao koliko bi puta rekli mali prestani, izađi više. I svakako on je igrao utakmicu, bio je sigurno jedan od najboljih, daje puno poena i pri kraju negdje 2-3 minuta, bit će, ma niti 3 minute prije kraja, ja sam ga izvadio van i kad sam ga vadio vidim nešto je nelagodova. Došao je na klupu, bacio trenerku, šta ja znam, međutim ja nisam vodio računa šta je to i premda mi je to smetalo. I kad je utakmica završila, jedan od igrača mi je rekao da me poslao negdje, šta ja znam. Ja sam bio onda ljut, bijesan, šta ja znam, i kad sam izlazio ovdje vani iz dvorane, baš ovdje na kraju gdje se spuštamo dolu u slačionu, stajala je njegova mama i ja kajem mami, zadavit ću ga, bezobrazan je bio, svašta mi je govorio, sad ću mu doli dati trisku. A ona kaže, ajde, otiđi doli i daj mu trisku. I ja dođem dolje u slačionu i nešto sam mu rekao i kao da mu dadem trisku, međutim on je to tako elegantno eskivirao, tako da sam ga uhvatio ovako 2-3 prsta po licu. 1979. godine odjenuo je šibenski dres s brojem 4. Taj broj nije slučajan. S tim brojem je počeo i dao prvi koš Beku kada je u igru ušao umjesto Slavnića. Dražen je bio nevjerovatan, kao riba u vodi. Kakva trema, još te prve godine kad je bio baš klinac, 14,5 godina, je imao, stalno gleda samo u mene kad ću da ga ubacim, ajde da igramo zajedno i tako dalje. Vrcao je taj pogled, želja, imao je toliko želje da uspe, tako da nije imao ni vremena da misli o tremi. Jednostavno, trema nije sastavni deo vrhunskih profesionalaca. Međutim, mi u kraju te utakmice smo ipak vidjeli kako nećemo dobiti, tak ni onda. Ja? I Aco krene na ulaz, kažem ga i sa rukom i sa nogom kad baci na pod i kažem mu, evo, ipak nismo mi sad dobili utakmicu, ali ti si na podu. Onda se on sjetio jedne večer da jednoga namažemo sa kaladontom od jagoda, ali on se malo pripada da ga namaže, da ne bi bila reakcija sutra ujutro. Da mi je da kaladonta, ja sam ovoga našeg jednog prijatelja Ozrena Lokasa, izmazao sam ga kaladontom od jagode i ujutro kad smo se digli u 6 sati, smo se svako jutro dizali, iako smo malo na 14-15 godina, kad se probudio, reka, ajme, cijelu noć sam samo sanja jagode. On je igrao za ondašnju školu koja se zvala Maršal Tito, koja nažalost i usprkos njegovom talentu i znanju nikad nije uspjevala biti prva. Sva ta prvenstva su završavala, pogotovo u 7. i 8. razredima, na taj način da je on poslije poraza plakao. Budući da sam bio jedan od najstarijih, zvao me uvijek Čača. Ne samo oni, nego i mlađe kolege su me zvali. I budući da ja nikad nisam konzumirao desert, obavezno je bilo rezervacija. I onda bi moje pitalo je li mala doza ili pojačana doza, a uvijek je bilo kaj nadodaj za svaki slučaj. Opet se briše, igrali ste vi, vidite, svi su na nogama, svi viču. To je bio pokret, jer ovo ću vam reći, ta moja ekipa, mi smo se, da bi stvorili jednu super atmosferu, mi smo nabavljali te trube priko nekih meštara koji su održavali hladnjake, frižidere, upotrebljava se taj plin freon da bude strahovita buka, da dvorani se stvoraju decibela, da protivnik nema šanse ni sudac razmisliti da nam recimo poništi neki koš i tako dalje. Ma ne to samo, nego to su dolazili penzioneri, babe, domaćice. Kad je završila utakmica, pa čak su medicinske sestre, bolesnici su iz bolnice bili na ogradama jer je cijela kolona masovno išla u centar grada na Poljanu. Cijeli grad se slija. Šibenka pravi je bolorac, uz nju se bori Gorica i Dolac. U to vrijeme dobiti kartu za utakmicu kad se igra s jačim timovima je bila prava lutrija. Onda se tu neko od ovih, iz ove udruge navijača Funcuta, neko se dosjetio
I što su napravili? Navodno da su napravili jedan žičani kvadrat određenog promjera. A taj promjer je bio po njihovom razgovoru prosječni promjer, recimo, šibenske glave. I onda da su stajali na vratima i čim bi došli ovi doseljenici, ili kako su izvali u Šibeniku popularno seljaci, onda su mirili. Sad, kome je glava mogla kroz taj obruč proći, taj je mogla dobiti kartu i ući. Ko nije, bija izbačen. Subota, 9. travnja 1983. godine. Šibenka je nakon samo 10 godina postojanja kluba s Draženom postala državnim prvakom. U doigravanju su izbacili Jugoplastiku, Crvenu zvezdu, treća finalna majstorica na baldekinu s Bosnom. Šibenka ima -19, na poluvremenu -11. Bez trica, Dražen je postigao 39 koševa, 2 sekunde prije kraja, 82-81 za Bosnu. Prekršaj i Draženova 2 slobodna bacanja s istekom vremena. Sviran je ona faul na njemu koji objektivno nije postojao od strane Hadžića, ali je pre toga sudija Matijević mnogim svojim odlukama upropastio Šibenku. Ja sam pre izvođenja tih slobodnih bacanja rekao Draženu, dovoljno je jedno, imamo produžetak, ne zato jer sam ja u sebi osjećao da će biti problema oko te utakmice. Sa jednim bacanjem mi bi igrali produžetak i niko ništa ne bi rekao, a tada se digla cijela Jugoslavija protiv nas. Međutim, Dražen mi je rekao koje jedno, oba ubacujem. I otišao je i ubacio oba, to mogu samo veliki igrači. Petroviću 2 bacanja. Šibenka je izjednačila. Petrović ima jedno bacanje. Prilika da Šibenka osvoji prvenstvo Jugoslavije. Šibenka je prvak Jugoslavije. Kada smo već proglasili Bosnu, ovdje je slavlje. Nemoguće je da vam to sve dočara. Momčad Šibenke u ovom trenutku slavi. Naslov je na baldekinu stanovao samo 16 sati. Utakmica je poništena po nalogu iz Beograda. Igra se nova utakmica u Novom Sadu. U Novi Sad ne idem, pa i da svi vi odlučite da ćete ići. Svoju zlatnu medalju nikome ne dam. Ma najprije kad za titulu, onda sam ja slušao bolnicu. Bio sam pa malo kao. Kako to? Nije tome bilo nešto nenormalno. Prije odlaska u Cibonu, posljednju utakmicu u dresu Šibenke odigrao je 31. svibnja 1984. godine u Omišu. Emocije nikada nisu oslabile. Naprotiv, Dražen je svoj grad svugdje nosio sa sobom. Nije bilo lako napustiti Šibenik. Tisuće razloga, no nisam imao pravo slijediti emocije. Morao sam krenuti stazom košarkaškog instinkta. Kapetane mladost viži, a na srcu friži. Dok nas naše kampanela i sad bude. Za života dosegnuo si vječnost, u njoj ostaješ. Šibenik pamti i čeka svog maloga. Ostavija svima nekoj novojnici igru s baldekina. Eto, bio je to jedan presjek sjećanja na Dražena od prije 20 godina u Šibeniku. Međutim, mi smo nedavno objavili snimku te utakmice Šibenka-Bosna i čujem da je ponovo bilo u Šibeniku veselo. Kako neće biti veselo, čujte kad vidim sad moj Šibenik, moj baldekin, normalno se probude sva sjećanja najljepša. I čujem priču da za vrijeme emitiranja ove utakmice da nije bilo nikog na ulicama u Šibeniku. Da su svi kući gledali, da se čak i proslavljalo ponovo osvajanje tog prvenstva. Sjajno. Prije nego što će otići u Springfield, naravno na svečanosti su majka Biserka i brat Aleksandar, mi smo ih zamolili za podsjećanje baš na taj Draženove mladenačke dane. Ja kao majka u svoje ime govorim, nisam mu niti jednog trena, ni jednom danu mogla nešto zamjeriti. On je to napravio na fantastičan način. Jedno sam mu zamjerala da nikad nije htio dozvoliti da je bolestan, da ima temperaturu zbog svog treninga. Tako se sjećam jednom zgodom kad sam mu dala da izmjeri temperaturu, on je stavio toplomjer iza ruke da ne bi imao temperaturu, da ne bi taj trening jutarnji izostavio.
Kako ste vi podnosili njegove odsustva od kuće, odlazak u Ameriku? Pa mi smo bili stalno u vezi, mi smo svaki dan 3-4 puta razgovarali, prema tome mi smo se nalazili na istim kanalima, ja bi čekala vremensku razliku, utakmice kako bi završavali. Mislim da smo uvijek bili tu na istom vezi. Možete reći koju dogodovštinu, na primjer, dok ste vi igrali u Ciboni, Draženu, Šibeniku? A mislim da je to je bio recimo početak rata, igračkog rata između mene i Dražena. Cibona je po prvi put u svojoj povijesti 82. godine osvojila titulu prvaka bivše države, a 83. godine, znači godinu dana nakon što smo mi bili prvaci, stjecajem okolnosti Ždrijeb nam je dodijelio prvu utakmicu u Šibeniku i sad to je bila prva kvalitetnija, prva sezona u kojoj je Dražen nastupao u petorci za Šibenik i sada kada sam ja došao posjetiti roditelje i njega naravno na baldakinu koja je možda 200 metara od dvorane nakon treninga, naravno penjući se stepenicama prema stanu, na vratima sam naletio na napis koji je Dražen nalijepio, veli sutra bodova za Cibonu nema, bodovi ostaju u Šibeniku, tako da ja sam došao čisto u recimo posjet roditeljima i njemu, ali već mi je bila naznaka što će se dešavati sutra na utakmici. I naravno, eto, mi smo tu prvu utakmicu izgubili, gdje mi je Dražen 2-3 puta gurnuo loptu kroz noge i tako da bilo je dosta tih dogodovština, velim, to je onaj početak kada se Dražen u principu počeo profesionalno baviti košarkom. Bila su to, dakle, bratska sjećanja na ta događanja, odnosno dolaske u Šibenik. Jedan od velikih Draženog prijatelja je bio današnji trener Neven Spahija, međutim on je zbog obveza u Goodyear ligi koja sad počinje, nam se mogao priključiti ovdje u studiju. I dakle, to prijateljstvo Spahije i Dražena, iako ste naravno mnogo vas bili bliski njemu u tim mladenačkim danima. Pa da, mi smo bili ista generacija, praktički ja, on i Neven i te 79. godine kad je Moka Slavnić došao u Šibenku, falilo mu je 2 igrača, imao je 10 seniora, falilo mu još 2 juniora da popuni momčad. Došao je na par treninga juniorski i poslije tih par treninga rekao Jablan Petrović potpisuje ugovor profesionalni i tu počinje priča Nevena Spahije, ostavlja se košarke demonstrativno kao igrač i odlazi u trenerske vode. I dobro je ispalo. Dobro je ispalo, a sada da vidimo baš ta sjećanja Nevena Spahije. Pa moje i Draženovo poznanstvo datira zapravo od najranijih dana naše mladosti i zapravo prva zajednička fotografija sa njegovog 5. rođendana. Od tad smo se neprestano družili do tog tragičnog događaja koji se desio u Njemačkoj. Međutim, sigurno da sve te godine smo jako puno prošli, puno događanja je ostalo iza nas. Normalno da za taj dio koji nije vezan za vrhunski sport su uz Dražena bili neki drugi ljudi vezani. Ja sam imao tu sreću da sam ga poznavao zapravo jako rano, sa nekih 6-7 godina smo imali svakodnevno druženje. Dražen van košarke bio je jedan nepredvidiv dečko, dobar prijatelj, međutim dečko pun energije, dečko koji je uvijek znao šta hoće u životu i mislim da sve to što se desilo poslije njegovog odlaska iz Šibenika, kada je zapravo postao velika zvijezda koja ga je dovela do primanja u Hall of Fame, je zapravo jednostavno bila sudbina koju se nije dalo izbjeći. To su bila sjećanja Nevena Spahije, a mi ćemo se sada za trenutak 2 podsjetiti događanja iz 96. Dakle, iz naše noći košarke tadašnje, prilog koji će nas uvesti u ono što nas očekuje za sada već nešto više od pola sata. Dakle, kako je Krešo Ćosić primljen u Kuću slavnih. Do 1998. u ovoj zgradi možete doticati zvijezde. No kako košarka raste, tako se povećava i broj slavnih. Sadašnjih 215 pojedinaca i 4 kluba za 3 će godine preseliti u novu kuću. Grad Springfield financirat će gradnju novog, većeg muzeja košarke, tip do ovog utemeljenog 1959. U Hall of Fame može ući svatko i za $9 na 3 kata proživjeti povijest igre.
Oni koji su igru oplemenili i ostavili trag također ulaze i ostaju. Tradicionalni trodnevni program primanja novih članova događa je godine u rodnom gradu košarke. Prvog vikenda svibnja u Springfieldu 4 bivših NBA košarkaša i jedna dama zračili su ponosom i osjećajem uzvišenosti. Krešin je osmijeh nedostajao, sa suzdržanim suzama njegovo je besmrtno djelo predstavljala supruga Ljerka. 6 novih legendi, Class of 96, a kandidata je bilo mnogo. Nominaciju može poslati bilo tko, poštivajući određena pravila. Za igrača da je barem 5 godina u mirovini, za trenera da je sjedio na klupi najmanje 25 godina. Sve nominacije razmatra posebni 7-člani odbor i određeni broj kandidata, najčešće 2, prolazi dalje. Odbor časti broji 24 ljudi i njihovih 18 glasova omogućuje pojedincu da uđe u Hall of Fame. Ono što košarkašku kuću slavnih čini jedinom svjetskom kućom slavnih je činjenica da od 1991. godine svake godine primamo jednu osobu iz međunarodne košarke. Dakle, otvoreni smo svijetu, ne samo Americi. Nominacija mora biti poslana do 1. kolovoza za godinu unaprijed. Prihvaćamo prijedloge za ulazak u kuću slavnih iz cijelog svijeta. U muzeju možete kupiti raznovrsne suvenire, zabavljati se do besvijesti među koševima raznih visina i veličina, simulirati igru 1 na 1 protiv svojih idola, vidjeti opremu aktualnih NBA zvijezda. Hall of Fame zabilježit će svaki povijesni trenutak, na primjer loptu kojom je Chicago dosegnuo rekordnu 70. pobjedu u regularnoj sezoni. Tim više Ćosićevo prisustvo dobiva na težini. Prvi Hrvat i drugi europski igrač među slavnima. To je neostvaren san mnogima. To je nagrada za životno djelo. U biti, znači, tu dolaze samo najbolji, samo krema svjetske košarke i tu su vrata otvorena samo naj. Prema tome, samim ulaskom u Hall of Fame, to je jedno ogromno priznanje i za Krešu, i za familiju, i za kompletnu hrvatsku košarku, jer znači da je on bio jedan od tih naj. Krešo je prvi imao priliku igrati protiv nedodirljivih. NBA pozivnicu napisali su LA Lakersi. Razlog poznat na sveučilištu Brigham Young bio je drukčiji od ostalih. Ušao je u All American, najbolju sveučilišnu petorku sezone. Njegovu veličinu dokazuje podatak da niti jednom strancu prije njega to nije uspjelo. Obogatio je ovaj sport i košarku je prilagodio svom viđenju. Stvorio je novi stil. Mi smo tada vidjeli košarku na njenom vrhuncu. Nikada nismo imali boljeg igrača. Isto je govorio i Stan Watts, u Krešino doba prvi trener Brigham Younga. On je pratio gospođu Ćosić na samoj svečanosti primanja. Takav je običaj, svakog novog člana netko od slavnih uvodi među slavne. No jedan je običaj prekinut. Prvi put u povijesti svaki je govor popraćen pljeskom. Naime, Krešo je prvi primljen. Na Ljerkine riječi uzvanici su morali odgovoriti pljeskom. Osjećaj kojeg ćete teško opisati. Jednostavno uzdahneš, jer ljepši osjećaj ne postoji. Za nekoga poput mene, kojem je košarka sve u životu, moja strast, moja obsesija, biti nagrađen nakon svih uspjeha i dostignuća, vrlo je dirljivo iskustvo. Neponovljivo. Svaki od slavnih ima sličnu priču i Krešo. Obožavao je igru koja je osvojila svijet. O tome dr. James Naismith nije ni sanjao kada su prije 105 godina njegovi učenici ubacili prvu loptu u pletenu košaru na stupu. Kuriozitet je da je Naismith bio Kanađanin, no radio u Americi, u Massachusettsu, u Springfieldu kao nastavnik tjelesnog odgoja. Ipak sigurni smo da bi bio ponosan na svaki dijelić muzeja koji nosi njegovo ime. Krešo je morao doći prije ili kasnije. Hall of Fame je sigurno jedna stvar koja nije ni prvenstvo, koja nije ni zlatna medalja na olimpijadi, koja nije ni osvojena od prvenstva NBA lige,
nego to je nagrada za životno djelo. Jedna stvar koju samo nekoliko njih dobije i koja stvarno ukazuje kolika je njegova vrijednost kao igrača i kao osoba. Krešina je genijalnost tako 6. svibnja dobila konačnu potvrdu. Kat niže u vitrinama posvećenim McDonald's turniru još je jedan dio nas, dio Hrvatske. Dražen, još jedna ljubav koja je prerano prekinuta. No i on će se uskoro pridružiti Kreši i najvećima. Liberman Kleinovoj, Yardleyu, Goodrichu, Thompsonu i Gervinu. Razred 96. Jedan od najslavnijih. Da vidite, malo su proročanske bile ove riječi izgovorene prije 6 godina, ali svi smo znali da će Dražen biti u kući slavnih, eto, u klasi 2002. godine. Od trenutka kada je James Naismith osnovao, izmislio košarku, sada u ovom trenutku prošlo je 111 godina, ovaj Hall of Fame u Springfieldu će sutra biti kao jedno novo zdanje vrijedno preko $100 milijuna i ono što želim pitati Nevena, dakle, vrlo su teške kvalifikacije, čak 18 od 24 člana mora potvrditi. Zadnje 3 godine nitko nije primljen od stranaca, a od europskih košarkaša samo su trojica u toj kući slavnih. Krešimir Ćosić, prije njega Sergej Bjelov, od noćas i naš Dražen. Evo, vidjeli smo na početku ovog priloga iz tamo gdje se prodaju suveniri u Springfieldu jednu majicu na kojoj piše ovdje gdje žive legende. I to je, mislim, najveća i konačna istina tog Hall of Fame u Springfieldu i svakog sportaša na kraju krajeva i svakog košarkaša. Živjeti među legendama, biti među legendama mogu samo posebni, poput Kreše, poput Dražena i poput Sergeja Bjelova koji je bio tamo prvi, kao što si rekao, 3 Evropljana. I oni su košarkaši koji su obilježili svaki u svoje vrijeme Europu i svijet na jedan briljantan način. Ja se nadam da ćemo moći za trenutak 2 skoknuti do Springfielda. Pola sata prije same svečanosti trebao bi nam se javiti Tomislav Cvitković. Kao prvo moramo priznati drukčije nego prethodnih godina. Dvorana Civic Center u središtu grada u koju upravo pristižu eminentni uzvanici prvi će put biti pozornica velikog šoua u izravnom prijenosu za cijelu Ameriku. Showtime, djelomično zbog Magica Johnsona, a djelomično zbog novog muzeja najmodernije kuće slavnih u Sjedinjenim Državama koja se otvara sutra. Dražen Petrović u Hall of Fame ulazi kao 9. osoba s europskog kontinenta. 3. je igrač. Prije 10 godina primljen je Rus Sergej Bjelov, 1996. naš velikan Krešimir Ćosić, a od 1993. u kući slavnih je i Uljana Semjonova, prva i jedina košarkašica iz Europe, 213 cm visoka žena koja je u dresu Sovjetskog saveza tijekom 70. i 80. osvojila sve što je moguće. Isto je bilo i na klubskom nivou. Dražen je također pretvarao momčadi u osvajače, vodio ih do vrha i u prvom europskom valu došao u NBA ligu. Otvorio je novi horizont i nije slučajno da je baš u tom periodu 1991. i institucija kuće slavnih prepoznala značaj neamerikanaca za košarku. Uz to selekcije Sjedinjenih Američkih Država detronizirane su na olimpijskim igrama 88. i na svjetskom prvenstvu 90. Uglavnom, Hall of Fame je od prije 11 godina počeo redovito odavati priznanja Europljanima. Borislavu Stankoviću za doprinose izvan terena, Bjelovu kao igraču godinu dana kasnije, pa Semjonovoj, zatim talijanskom treneru Cesare Rubiniju 1994. pa još jednom strategu, ruskom pukovniku Aleksandru Gomelskom 1995. i konačno prije 6 godina Krešimiru Ćosiću. Krešo je revolucionarizirao odlaske europskih igrača na studiju u Ameriku. On je bio svjetionik u tom smjeru i čak je u svoje doba mogao, da je želio, uploviti u nepoznato u NBA ligu. 16 godina kasnije učinio je to Dražen Petrović. U nizu europskih imena nakon Kreše Ćosića u hram košarke ušla su još 2 trenera, Španjolac Antonio Diaz Miguel i otac jugoslavenske košarke Aleksandar Nikolić. Od 1998. do danas čekao se novi Europljanin. 4 godine i vrijeme je za nezaboravni broj 4 šibenskih dana iz doba hrvatske reprezentacije,
za broj 3 koji visi pod svodom dvorane New Jersey Netsa. Dražen ili za Amerikance Petro, prvi koji je izabran među 15 najboljih igrača sezone, član treće petorke lige 1993. te na kraju pretužne 93. Bilo je to naše izravno javljanje iz Springfielda, a sada krećemo u jednu kronologiju najvećih dometa Draženovih, bez pretenzija da obuhvatimo sve, jer bi nam to trebalo sati i sati programa. Onu utakmicu čuvenu Šibenka-Bosna već smo apsolvirali i osim toga vidjeli cijelokupnu u snimci, pa sada idemo na ono razdoblje kada je Dražen prešao u Cibonu, bila je to 84. i Atena, prvi veliki trofej. Da, u biti te prve godine kada je Dražen došao... Kad je Dražen došao u Cibonu, mi smo uzeli sva 3 trofeja. I prvenstvo, i kup prvaka. I nismo bili loša ekipa, mi smo bili dobra ekipa, bili smo dobri igrači, ali Dražen je u tu ekipu došao kao šlag na tortu ili onda možda još bolje reći ona višnja koja se stavi na vrh šlaga i donio nekakvu dodatnu... Zamišljamo se kako je to. Da. I došla je... I ovoga, pretvorio tu ekipu u jedan stroj koji melje zapravo. Nametnuo se i svima nama i svojim kvalitetom i svojim radnim navikama i svojim odnosom prema i sportu i samome sebi i košarci. Bilo je vrlo lako prepoznat već tada u toj prvoj godini druženja da je on nešto posebno. Atena nakon toga slijedi, vidjet ćemo i podsjetiti se na taj prvi veliki trofej kup prvaka protiv velikog Reala, sedmerostrukog prvaka Europe. Molim prilog. Dražen Petrović. ...57, 52, 24 koša Dražena Petrovića. Čutura. I Kobi drugi do Čutura. Nakić najbolje skače, ukupno 10 uspješnih skokova u momčadi Cibone. Sada je na tom redosledu pretekao Knegu, ali i Knego i Nakić obavljaju danas sjajno svoj posao. A da ne govorimo o zvijezdi Cibone, Draženu Petroviću i Turijaga. Sjajna blokada Andre Knega, Aleksandar Petrović, Dražen Petrović. I to je ogromna prednost. 75-61 vodi Cibona. 4 minute do kraja, 4 minute i 3 sekunde. 77-63. To se jednostavno ne može i ne smije izgubiti. Aleksandar Petrović, 79-63. Dražen će napustiti igru prije kraja. Možda je to i dobro. Jer ovako je upućen pljesak igraču koji je bio najbolji, koji će u sljedećih nekoliko sezona i ostati najbolji košarkaš Europe, a to je bila šansa da ga cijelo gledalište pozdravi i zaslužio je pljesak. Veliki uspjeh naše klubske košarke. Pehar, ekipa u rukama Knege, a Knego na rukama svojih suigrača. Ko bi drugi nego Čutura, kaže Boris Mutić tada. Hvala Borisu i vama, hvala onome režiseru koji je stavio taj insert. Tada Dražen tu večer 36 pogodaka, to su bila ta vremena kada se igralo fantastično, kada je bila puna dvorana uvijek doma, sporta ledena sa 13.000 ljudi su govorili. Igralo se jednostavno drugačija su vremena bila. Evo sad kako ste reemitirali ove snimke nekoliko Draženovih utakmica, naravno da smo se svi mi podsjetili na šta je to ličilo, na šta je košarka ličila, na šta su dvorane ličile i gledališta. Mene puno ljudi zaustavljalo po cesti, mladih ljudi koji kažu mi nismo pojma imali ni da ste vi ikad igrali sa Draženom, ni da je to tako izgledalo. Totalno nekakva druga percepcija. Evo još jedno obilježje kako je to izgledalo je utakmica protiv Simaka. Nije bila posebno povijesno važna, to je dakle odmah sezona koja starta u jesen, drugo kolo prvaka protiv tadašnjeg Simaka. Pogledajte rezultat uvijek i datum i vrijeme. Dražen je tu sasipao 47 pogodaka. Sjećaš se?
Te utakmice, ja moram priznati da samo maglovito se sjećam, generalno mi je cijelo to razdoblje vrlo teško se mogu od datuma do datuma, od utakmice do utakmice sjetiti. Međutim, možda bi valjalo znati da je sistem natjecanja bio drugačiji i da je svaka utakmica zapravo bila velika, važna, najvažnija i praktički kvalifikacijska za ono što je slijedilo, a to je bilo finale gdje su igrala dva prvoplasirana iz grupe. Tako da nema zapravo važnijih ili manje važnih utakmica, sve su bile na jednom istom nivou važnosti. Ja moram te malo kritizirati. Čutara se ne sjeća utakmice u kojoj je zabio 20, a Dražen 47. Čutar je malo starije, pa možda više polako ga gubi nit. Ali te utakmice, Dražen je, Simak je vodio na početku i to je dosta vodio na početku. To je trener je Dan Peterson, čuveni Amerikanac. Ja se sjećam, na kraju, u utakmicu više pamtim po Danu Petersonu koji je nakon utakmice došao tamo kod novinara i rekao Dražen je momčad. Ovo je skup fantastičnih igrača, ali Dražen je momčad. On to može, on je taj koji to sve može i on je taj koji sve vodi. 47 poena, Bože moj. Kad bi zabio manje od 30, onda se vadio toplomjer. Mjerili su mu temperaturu da nije slučajno bolestan. Protiv Limoža 7 trica, Limož imao 16 razlike. Čutura se prisjetio. Možda je pravi trenutak da kažemo da je gospodin Bertičević u tom periodu izmislio novu ocjenu u sportskim novostima u valorizaciji učinka igrača. To je bila 5+ namenjena isključivo Draženu Petroviću. Bravo, vidiš, to je to. Nisam baš ja, ali je točno da je zbog Dražena tako nešto izmišljeno. Ovdje je bio Dan Toni, bio je Dan Peterson, čuveni trener i dakle to je bila ta pobjeda, put ka novom finalu. Novo finale je bilo u Budimpešti protiv Žalgirisa, protiv Sabonisa. Vidjet ćemo prilog pa se pricepiti. Odlično. 58, 52. Pavličević. Nakić. 60-52 za Cibonu. Dražen Petrović, evo došao je u priliku da se nadmeće i sa Sabonisom koji ga nije ni pokušao omesti da ne bi napravio treću ličnu. Dražen Petrović 68-61. Krapikas, Arapović, Nakić. Krapikas je sada pokušao udariti. Evo pogledajte šta je uradio Sabonis. Pogledajte šta je uradio Prgavac, neprijatelj pravog sporta Sabonis. Udario je Nakića. 11 koševa prednosti. Pressing igrača Žalgirisa Čutura. Čista situacija za Čuturu i sada je gotovo. Sada je gotovo. Dozvolite mi da me ponesu emocije i da kažem ono što mislim. Više nema nikakvih dilema. Cibona je po drugi puta europski prvak. Tu više nikakvih dvojbi nema. Ušić 90-77. Posljednja minuta i prekrasna akcija. Dražen Petrović i Svjetičanin. Miho Nakić sa velikim peharom želi pokazati da je kup zaista naš. Tu je i Sven Ušić. Tu su igrači Cibone, Nakić, Bečić, Čutura, Pavličević, Dražen Petrović, Svjetičanin, Vukićević, Ušić, Dražen Anzulović, Franjo Arapović. Sjajna predstava u Budimpeštanskoj dvorani sportova, ovdje kraj Nepa, Cibona po drugi puta prvak Evrope. Zorane, Sabonis? Ovako ispada zapravo i rutinska pobjeda. Tijek utakmice je bio takav zapravo, eto, Sabonis napravio kraval. Kraja već je bilo 14 razlike. Da, u biti više od same utakmice. Možda je impresivno, to će se isto Neven sjetiti, na koji smo se mi način vraćali u Zagreb. To će se sjetiti za koji trenutak i Andro Knedl, ali izvoli. Dakle, busom do granice, pa je onda ljudi su vjerovali ili ne, ali u špaliru stajali od našeg ulaska, prolaska preko granice do dolaska u Zagreb. Da bismo išli direktno u dvoranu Doma sportova, mislim, ne sjećam se da li je bila jedinica ili dvojka više, tamo je bio doček. I nakon tog dočeka ljudi, navijači su na rukama odnijeli Dražena do
mjesta gdje on stanovao tamo. Doma, preko puta, ne? Do Nove ceste danas. To su vremena upravo koje će se sjetiti Mihovil Nakić, a Mirko Novosel je već razmišljao o Draženovom odlasku u Real, dakle 4 godine u Ciboni i odlazak u Real. Čujmo ta podsjećanja i razmišljanja. Mislim da su to normalno najveći uspjesi ovog kluba i pored jasno tih statističkih podataka meni možda se najviše urezalo u sjećanje uz te dobre igre, fantastični dočeci koji su priređeni ekipi, naročito bih rekao nakon pobjede u Budimpešti kad su nas dočekivali uz cestu na putu od granice pa preko Čakovca gdje je bilo jedno more ljudi pred hotelom, naravno dočekao u Zagrebu u Domu sportova i mislim da je u to vrijeme cijeli zapravo Zagreb živio sa Cibonom, da je ta popularnost bila nešto što se danas teško može i razumjeti. Mi smo igrali utakmicu Kupa prvaka u Barcelonu, a onda je u Barceloni je trebalo to završiti, taj posao, da ga zadržimo. Sljedeće 2 godine nam ne zbriše u NBA. Da zbriše NBA ne bi igrao na univerzijali, ne bi išao za reprezentaciju i doveli bi celo pitanje ovaj projekt toga izgradnje ovog centra i svih ostalih stvari. Dakle, tada je potpisao za Real. I onda smo mi, budući Barcelona se počela nečkat zbog problema s nogometašima, ja sam igrao na tu kartu njihova rivaliteta, javio Realu, Real je pristal, mi smo se došli smo zajedno do Madrida, Cibona je produljila tam, mi smo ostali, završili u roku od par sati sve u Madridu i došli naknadno u Barcelonu. I on je tad bio potpisan ugovor koji je bio 2 godine onda spremljen u ladicu, ali je bio osiguran da smo na taj način skinuli sa NBA, odnosno Portland sa vrata. Ako dozvolite da ja imam sjećanja, Mirko i Dražen su jednostavno nestali, izgubili se u Madridu na putu za Barcelonu, vratili se i došli nakon 3 sata i samo su klinuli. Potpisan je tada ugovor za Real. Ti si novinar, ja sam tada bio samo igrač. Ti si bolje informiran bio od mene. Hoću reći, dakle, to je to razdoblje kada je Dražen u Ciboni, ali se već razmišljalo o tom kraljevskom klubu kojemu je uvijek zabio 40-50 bezbrojne pobjede, a vi ste te sljedeće godine, dakle na 87. nakon 2 naslova prvaka Europe igrali i kupova u Novom Sadu, novi trijumf, novo slavlje. Da, nas je te 86. u legendarnoj utakmici 3. finala doigravanja u Zagrebu u 2 produžetka dobio Zadar i Pop nam je ubacio pozdrav Popu. 35. Ako gleda 35 u drugom poluvremenu. I produžeci. U prvom poluvremenu 0. I tu je jedna zanimljivost, raritet. Dražen u 4 godine u Ciboni, 1 naslov, prve godine, kasnije Zadar pa Zvezda su bili ti koji. A znam što, Sibenčani su vrlo teško primili, inače taj odlazak, ali i Zagrebčani odlazak u NBA ili Realovci, dakle svi su željeli naravno imati Dražena. Kad vidim ove sve trofeje što je Dražen osvojio sa Cibonom, ne mogu da ne pomislim kako je sve to moglo biti i sa mojom Šibenkom, bar još koji. 2 finala Kupa Koraća protiv Limoža i ova utakmica sa Bosnom. Idemo mi dalje, dakle, u Novi Sad i podsjetit ćemo se te utakmice protiv Skavolinija. Pobjeda visoka, 15 razlike Kupova, dakle, u 87. smo godini. Nakić je igrao jako dobro, 17 koševa, Aleksandar Petrović također 18, Čutura 6, Dražen Petrović 28, Kotavijana Magnifico 20, Frederik 24, Kosta 10, izvoli. Ja sam nakon toga završio s Kavolinijom, ili tako, Zoran? Je, da. Je. I tu je bio veliki preokret. Da, vodili su prvo polovremenu dosta i 10 razlike. I onda Aco i serijom trica i preokrenuo na neki način utakmicu i uveo zapravo u mirnih zadnjih nekoliko minuta, ako se ja dobro sjećam. Da, mislim, bilo je samo pitanje vremena. Kad, objektivno, mislim, Cibona je imala bolju momčad. Mislim, bilo je samo pitanje vremena kad će se to malo posložiti nakon one, ne znam, neću još početne nervoze, ali recimo dosta netipičnih promašaja u prvom poluvremenu. Jedna sjajna Nakićeva simultanka, to je bio 5. trofej Cibone u tim godinama, jer se treba podsjetiti da su imali i Kup Koraća 72. Kup Kupova 82. i evo sada smo u 87. Nakon toga slijedi Univerzijada na kojoj je
Dražen zapalio baklju i naravno osvojio zlato za tadašnju reprezentaciju. Jedan od rijetkih momčadi Cibona, naravno, kad govorimo sa Ciboni, koja je osvojila sve evropske trofeje klubske, ne? Da, do te mjere ja bih dodao da je zapravo to osvajanje trofeja nekako prešlo i u rutinu, što je zapravo žalosno i možda je to i razlog zašto je konkretno ova utakmica startila sa nekakvim minusom, jer nije bilo onog emocionalnog naboja kakav je postojao kod prvog, recimo, kupa prvaka koji se ne zaboravlja i koji je meni definitivno jedan od 2 ili 3 najdraža trofeja u karijeri. Evo, tu je dakle i Ušić i Bečić, naravno da su i oni imali svoj doprinos, ne spominjemo često, ali to je bio i Danko, Acina, jedna od zadnjih utakmica u Ciboninom dresu, dakle novi trijumf, 3 godine, 3 trofeja i odmah ćemo krenuti na 88. Ponovo taj Real, ponovo jedna velika utakmica, još uvijek je Dražen u Ciboninom dresu, 94-93, naime, ovo je zagrebačka utakmica, uzvrat. U Madridu je bilo 13 pogodaka razlike za Real, s tom je prednošću Real došao u Zagreb i Cibona je u jednom trenutku došla do 13, 15, 17, međutim zadnjih 10 minuta potpuno su stali i morali se zadovoljiti sa tom Pirovom zapravo pobjedom od pola koša. Teže je juriti, je li tako? Pa ja sam tu utakmicu gledao neki dan na televiziji. I meni nije jasno kako smo mi potonuli. Mi smo u 3 minute smo napravili minus kad smo stigli tu prednost, kao da smo mislili da je sad gotovo i oni su u 3 minute... Ono što si rekao, rutina možda nekakva je ušla. Da, vratili su se na 0 u 3 minute. Ili su se možda previše potrošili u... I to je isto moguće, da. Knjige vele, dakle, na toj utakmici Dražen, 47 minuta, ali slabih Ciboninih zadnjih i Real tu triumfira. Real, u koga će, evo vidimo tu njihov sastav, u koga će Dražen otići sljedeće sezone. Vidjeli ste na trenutak Korbalana, kapetana, tu su još bili Llorente, Del Coral, Romaj, Alexis. Wendel Alexis, koji još uvijek traje. Da. Još uvijek igra i to odlično igra. Evo upravo vidimo kapetana Reala u toj utakmici koju će Cibona dobiti sa 94-93. Iako, Zorane, meni se uvijek činilo da je Cibona bila bolja momčad. 5-5. A mislim, sport je egzaktna kategorija i onaj ko je bolji na kraju dobio utakmicu. Po tom kriteriju, dakle, Real je bio bolji. Ako se uzmu prva, druga, ko zna zašto. Dražen je bio jedna koš mašina, to svi znamo o juniorima Olimpije, jednom 112, a ovdje, evo, koliko smo spominjali, 40, 50, sjećate se da je jednom zabio i 62 i tu u velikom finalu. 63 na ideru. I Šivek jednom 56. Nećete vjerovati. Ja ću sutra biti na ručku sa čovjekom koji je bio u Olimpijinoj ekipi koja je izgubila od Cibone kad je Dražen dao 112 poena. Dobro, ovo što ćemo mi sada vidjeti za... Dag Kralj. Ovo što ćemo mi sada vidjeti nije baš 112, nego samo 62. Riječ je o utakmici Real na djelo. Dakle, Dražen je sada već u Realu. Opet je Atena, ona Atena gdje je Cibona osvojila trofej. Riječ je o kupu kupova 14.3.89. i Dražen Petrović, istina Bog, utakmica s produžetkom, 62 pogotka protiv jednog briljantnog košarkaša kojeg svi pamtimo, dakle Oskara Šmita, Brazilca, sa brojem 9 ćemo ga vidjeti. Još je igrao još do nedavno i razmišlja još nastaviti karijeru. Duže od Periša, tako reći. 42-3 godine, najveći južnoamerički strelac svih vremena i najveći evropski strelac svih vremena. Iza 40. u brazilskoj ligi davao 20-30 bez ikakvog problema. I zapravo je... Dražen je naravno sa brojem 5 u realnom dresu. I užasna je šteta što se i te mlađe generacije, što nisu imale prilike vidjeti te velike košarkaše kao što je Oskar Šmit. Lolen Sainca. Inače, Dražen je potpisao na 4 godine, igrao samo godinu dana u Realu za jednu smiješnu subicu od $1,5 koja se sada čini malom, ali tada su Draženov ugovor, 4-godišnji ugovor u Realu je tada bio apsolutno najveći ugovor koji jedan Europe napravio.
kad si već spomenuo 1 godinu u Realu, svi smo mi znali da to ne može završiti na 4 godine, jer kad je odlazio, vrlo je jasno i glasno poslao poruku da je to samo jedna međustanica, naravno jedan veliki klub, ali sve što ga je zanimalo nakon toga je bila NBA liga. Utakmica koja je zapravo imala produžetak, zato tako puno koševa i zato ogroman rezultat 117-112 i zato u ostalom i Draženo 62 koša. Neke cijele momčadi sada postignu 60-ak. I osim toga, Dražen protiv Cibone u ta vremena, ne možemo izdvojiti sve utakmice, uvijek bez popusta i uvijek, ja kao i Šibenčanima, uvijek... 50 i nešto, koliko ne. Bobo i Zoran su igrali košarku. Meni se čini da je tad u to vrijeme, negdje ne znam, 80-ih godina bilo nekako atraktivnije košarka što se tiče, bilo je puno koševa. Kasnije se to malo pretvorilo, puno obrane, krvava koljena i što manje primiti. U tadašnjoj ligi bilo je boljih igrača, sad su uglavnom ti svi bolji igrači vanka igraju, to je to. Da, to je jedan veliki problem, ali to je tema za jednu drugu emisiju kako prebrzo i NBA uzima igrače iz Europe. Par igrača. Nezaštićeni su nam proizvođači i tako dalje. Evo, Sipa, Dražen Petrović. Ne samo naši. Da. Cijela Europa. Svi koji nešto vrijede su danas, koji dosta vrijede su danas u NBA. Zorane, dogledamo Real Snajdero, dakle Dražen u Realom dresu protiv Cibone također. Ma bez ikakvih emocija. To je bio stroj, to nema uopće nikakve dileme. I ja sjećam se, isto smo igrali neki kup gdje je bila doma i vani utakmica. Kako je istina da ga je Aco molio, u Zagrebu ste igrali? Da. Da završi neodlučno jer imamo premiju, tako nešto. Da. Pucao je 2 bacanja na kraju. I mi smo imali, bilo je ovako, 3 razlike za Real i mi imamo zadnji napad. I nekome, ne znam kome čuvao i Dražen dođe do mene i pritisne mi prsta nosi, veli ovaj čovjek je vrlo važan na španjolskom mjestu, hombre, muy importante, bla bla. Mislim, stvarno baš je mogao pustiti da damo neku tricu i da izjednačimo. Ne, to je bilo pravilo kod Dražena Petrovića. Idemo mi dalje, pripremamo se za nekoliko minuta, uključit ćemo se u Springfield, međutim treba spomenuti i razdoblje naravno Draženovih utakmica u reprezentaciji bivše države, čak 150 utakmica, 2 olimpijade, 2 svjetska prvenstva. Mi smo odabrali ovdje prilog koji je vezan uz najbolje možda evropsko prvenstvo kojeg je ta reprezentacija odigrala kada je pomela praktički u Zagrebu 89. sve reprezentacije u finalu i Grčku. I Dražen, istina Bog, nije bio najbolji strijelac jer je to bio sjajni tada Galis, ali jedna od tih odličja koje je on osvojio najuvjerljivije su bile u Zagrebu. Izrazita dominacija te reprezentacije nastavila se idućih godina, još svjetsko prvenstvo Argentina 90. gdje sam ja bio. Tako je, da. I 91. mislim da je bilo europsko u Rimu. U Rimu, točno. I to je stvarno bila jedna nevjerojatna reprezentacija u kojoj sam ja naravno bio sporedni lik, ali ljudi koji su dolazili osjećali su da će imati velike karijere i tako dalje. Ili background, malo počećanje. 2 godine prije toga u Ateni Krešo Ćosić je izbornik forsira upravo Rađu, Kukoća, Tonija, Divca, izvoli Nevene. Igrom slušao sam prije nekoliko godina, pogledao kompletnu statistiku sa prvenstva Europe u Zagrebu. Ja mislim da Dražen nikad nije bolje odigrao jedno prvenstvo od ovog u Zagrebu. Ne znam da li je itko ikad, bilo ko, ne samo Dražen, odigrao tako dobro. On je bio gotovo na svakoj utakmici blizu triple-double. Na double-double je uvijek bio 30 poena, više od 10 asista, ali vrlo blizu i po skokovima je bio. Dragi moj Nevene, ovo što ti govoriš, to ćemo sada moći i zorno pokazati našim gledatelji, nadam se. Dakle, to su naravno nećemo sada čitati statistiku, ali sve vam je jasno iz ove... listama, ne? Da. Evo, to je dakle, kada je Dražen bio zaista fantastičan i, ovo što kaže Čutvor, dao je naravno veliki obol u igrama reprezentacije bivše države, kažem 150 utakmica, kad sada već se približavamo vremenu kada će i rat, već su tenzije i doći će vrijeme kada Dražen prelazi u NBA. Nevene? Njegova NBA karijera nije sretno započela. Mislim, to je bila
njegova želja i konačni cilj. Mislim, on nije bio miran dok to nije realizirao, učinio to već nakon prve godine u Real Madridu kad mu se otvorila mogućnost odlaska u Portland. On je tamo našao jednu veliku momčad, ali jedan i objektivno govoreći jedan veliki problem. Evo sada, kad već govoriš o tome, molim da vidimo i to slikom. Dakle, čovjek se, pretpostavljam da ćeš reći, zvao Rick Adelman. Upravo tako, da. Rick Adelman je tada vodio Portland, danas je trener Sacramenta i tamo se, kad su u pitanju Europljani, ponaša drugčije, shvatio da i Europljani mogu igrati dobru košarku. Međutim, nesretna okolnost, jedna od nesretnih okolnosti za Dražena je bila i ta što su u Portlandu igrala na vanjskim pozicijama dva fantastična košarkaša. Clyde Drexler koji je bio u originalnom Dream Teamu u Barceloni i Terry Porter koji je godinama figurirao kao isto tako jedan od vodećih igrača na vanjskim pozicijama. Drexler ga je možda podržao, Porter ne? Porter je, tako sam čuo priču, tako mi je i Dražen govorio, da je Terry Porter kad je bio bolestan i kad je bio ozlijeđen je rekao da nije bolestan, ozlijeđen samo da ne bi eventualno izgubio. Potvrda tvojih riječi. Čućemo je sada u intervjuu sa Vladimirom Drobnjakom koji je danas u diplomaciji, a i tada je bio dopisnik Vjesnika iz New Yorka, pa čujemo Draženova razmišljanja, dakle, iz te 89. Potom idemo u Springfield. Početak u Portlandu nije donio one očekivanja na koje su vaši navijači bili navikli. Rekao bih da niste ni imali priliku pokazati sve vaše vrijednosti jer ste imali premalo minutaže u igri. Pa je, u svakom slučaju ova sezona nije počela kako sam je očekivao, ali moram isto tako reći da sam imao prvu pravu ozljedu u svojoj dugogodišnjoj karijeri. Nikad nisam bio ozljeđivan i počevši od Šibenke, Cibone, Reala. Igrao sam maksimalno sve utakmice i u 9. mjesecu prošle godine imao sam jednu dosta ovako tešku operaciju leđa, tako da nisam bio na kampu u 10. mjesecu kad se gledalo ko će igrat, koliko minuta, da pokažem treneru šta može očekivati od mene, da mogu igrat playmakera, da mogu igrat drugog beka. I uglavnom 11. i 12. mjesec sam sjedio na klupi. Pa mislim da je preokret nastao od utakmice u Charlotteu kad je praktički Drexler bio povređen, ostavio 4 utakmice van Portlanda i na toj utakmici u Charlotteu koji smo pobijedili 104-94. Trener mi je dao 19 minuta i ja sam u tome tih 19 minuta zabio 22 koša i bio najzaslužniji za pobjedu. Dakle, sada nakon ovog podsjećanja na vremena Portlanda u izravni prijenos zovemo Springfield, država Massachusetts, tamo je Tomislav Cvitković koji će nas uvesti u večerašnja događanja prijem ne samo Dražena nego i ostalih u Kuću slavnih. Izvoli. Master of ceremonies, Ahmad Rashad. Srdačan pozdrav iz Springfielda. Još jednom srdačan pozdrav iz Springfielda u američkoj državi Massachusetts. 43. godinu zaredom odaje se priznanje osobama koje su košarci ostavile neizbrisiv trag čije djelo besmrtno. To je suština američkog koncepta Kuće slavnih. Ahmad Rashad je voditelj ovog događaja. Sutra se svečano otvara nova Kuća slavnih. U tom trenutku ulazi nova sudbina legende. Ostavili su trag u svakom segmentu košarke, osvajali naslove, oduševljavali publiku, čak i stvarali novu svoju čaroliju. Pred njima je krunidba, to je Class of 2002. Amerikanci obožavaju tu sintagmu. Skupina primjena 2002. bio bi naš prijevod. He couldn't be here due to his son's wedding in Italy. Lute Olsen prvi će biti primljen ove godine u Hall of Fame zbog vjenčanja svog sina u Italiji. Nije mogao doći, ali čućemo ga kasnije. Svijet je mali, naročito u televizijskom smislu. Kao jedan od prvih Europljana u NBA ligi otvojio je granice i pokazao put ostalim neameričkim igračima, Evropljanima. Zvijezda iz Hrvatske igrao je za Portland i New Jersey. Njegov je život tragično prekinut 93. Dražen Petrović. Tim redoslijedom bit će i primani legendarni košarkaši u Hall of Fame i treneri. Još jedno Hrvatskoj manje poznato ime poput Luta Olsena, no Hall of Fame brine za ravnotežu između sveučilišne
NBA, ženske i muške, američke i strane košarke. To je Kay Yow, legenda ženske klupe sveučilišta North Carolina. Prvi put nakon skoro 40 godina, preciznije nakon 39, prima se jedna cijela momčad, klub, košarkaški animatori i zabavljači, čije su putovnice označene u više od 100 zemalja. Bili su i u Hrvatskoj. Harlem Globetrotters se predstavlja vlasnik i predsjednik Manny Jackson. Next, a man who finds himself on being a teacher of the game, and he has taught it well. With 26 winning seasons and 30 years as a head coach. He's won over 1,200 games in the NBA, ABA, and college. Larry Brown. Imali više pobjeda nego poraza. Vodio je preko 1200 susreta u NBA-u, ABA-u ili NCAA-u, ali Larry Brown nikad je osvojio NBA titulu. I konačno onaj koji je zauvijek promijenio košarku. Općinio je NBA stilom, osmijehom, predvodeći Lakers do 5 naslova tijekom 80-ih. Igrač koji je donio Showtime u Los Angeles, Earvin Magic Johnson. To su novi članovi košarkaške kuće slavnih od ove 2002. godine. Vjerujem da će televizija ESPN Classic, koja radi prijenos i čiju sliku preuzimamo, sada otići na pauzu zbog reklamnih poruka. Stoga 2 minute u zagrebačkom studiju. To je bilo dakle naše 5-minutno uključenje da se zagrijemo i uvedemo u situaciju. Vidite da imamo i tehnološki poteškoća, jer moram to reći, kao što smo i za vrijeme NBA-a govorili, samodovoljnost Amerikanaca, oni sada vrte EPP, mi imamo svoj EPP posvećen Draženu. Dakle, prvi utisci ovoga što se događa u Springfieldu. Pa mislim, jedna apsolutno fantastična skupina klasa iz 2002. Mislim, o Draženu smo već sve rekli, mislim, Magicu Johnsonu smo sve rekli. Možemo, ja bih samo dodao 2 trenera, Lute Olson koji je bio prvak NCAA s Arizonom 1997. godine. 29 godina sveučilištarac. Da, i 86. godine vodio Amerikance do zlata na svjetskom prvenstvu u Španjolskoj. I na kraju Larry Brown, koga volimo ili ne volimo zbog Tonija Kukuća, ali mu moramo priznati genijalnost trenersku. On je bio kao igrač olimpijski pobjednik od 64. godine u Tokiju. Bio je sveučilišni pobjednik sa Kansasom kad je bio trener tamo i jedini čovjek u povijesti NBA lige koji je 6 različitih momčadi doveo do play-offa. Dao si mi šlagvort za pitanje, Čuturi, 86. Maxi Box, možda jedini čovjek u povijesti košarke koji je uspio nekako zaustaviti Dražena. Da, ali... Slažeš li se? Da, jer ga je iznenadio. Dražen takvog čovjeka jednostavno nikad ne igrao protiv njega. Dražen, sjećam se kod danas, oprosti Zorane, Dražen mi je rekao, toliko je mali da nisam znao hoće li ga driblati ili preskočiti. I dozvoli ovo, mi bismo pobjedili te Amerikance da smo došli do finala, ali smo izgubili od Rusa. Apsolutno, da. Na nevjerojatan način. Kasnije ćemo Ruse pobijediti, ali kao Hrvatska u Barceloni. Ja mislim da su gospoda iz Sjedinjenih Američkih Država vidjeli svoj EPP, pa se vraćamo Tomislavu Cvitkoviću. Andrasen Petrović.
Još uvijek čekamo nastavak prijenosa, slikovno još ne budete se, nismo ništa izgubili. Roberte, igrali ste 3 godine. Dakle, pitanje je da li si već tada kao klinac imao taj osjećaj, ja igram sa... Man they call Cool Hand Lute. It didn't take long to turn things around. By his second year, Arizona was in the NCAA tournament. Since then, he's taken them to 18 in a row, along with 9 Pac-10 titles and a national championship. Along the way, he's made a lasting impact on his players. Mirne ruke Olson zvali su ga. His title is basketball coach, but to his players, Lute Olson has been much more. A mentor and a father figure who has helped shape lives. University of Arizona preuzeo je tu momčad nakon sezone u kojoj su imali samo 4 pobjede i 24 poraza. No njemu mnogo trebalo da preokrene stvari. U drugoj sezoni već ta njegova NCAA momčad našla se na završnom turniru. Steve Kerr govori da mu je Lute Olson bio uzor. With 767 wins, 767 pobjeda, 7. je među trenerima NCAA s najviše pobjeda. Interesting to see all of this grow and explode to where now we're probably talking about one of the 18 puta zaredom od svoje sveučilište Arizona State do titule Pacific 10, dakle najbolje u svojoj skupini i na koncu do 5 Final Fourova. Najveći doživljaj bila je NCAA titula 1997. Prvi put jedna je momčad uspjela najbolja 3 nositelja eliminirati na putu do velike pobjede. Simon says championship. Final icing on his cake was winning the national title. It kind of solidified him in the minds of a lot of people as being just a great coach, and that year was about as improbable as any that we could have had to win it. The most amazing run this tournament has ever seen. In 11 days, they beat the 3 winningest programs in the history of college basketball. Lute Olson nekoliko puta bio proglašavan najboljim trenerom godine. But just 1 year later, his wife Bobby was diagnosed with cancer, and she died in 2001. Yet, even amid the heartbreak, i iz trećeg pokušaja ulazi u Hall of Fame. 2 puta bio nominiran. Možda je ovo prilika, s obzirom da je ovo prilog u kojem se govori o Lute Olsonu, kojeg nismo imali prilike prije vidjeti i jednostavno je nemoguće pratiti ovaj tempo, spomenuti kako se ulazi u Hall of Fame, koja je procedura. Vjerujem da vas to zanima. 5.6.2002. u Los Angelesu obznanjena su imena novih članova, među njima je i Dražen Petrović. 5 godina igrač mora biti umirovljen ili ne igrati, ne nastupati da bi mogao biti nominiran. Isto vrijedi i za trenere ili postoji mogućnost da budu nominirani kao aktivni treneri ako su više od 25 godina na klupi. Isto vrijedi i za suce kao i za trenere. 5 godina u mirovini ili više od 25 godina sa zviždaljkom na parketu. Postoje i klasa osoba koji su zadužile košarku, poput doktora Jamesa Naismitha ili pak Borislava Stankovića, prvog Evropljanina koji je primljen 1991. zbog posebnih zasluga u košarci. 4 su odbora za prijem prijedloga, američki, veteranski, ženski i međunarodni, zatim se odlazi na odbor povjerenja i na koncu odbor časti. Pete Newell uvešće Lute Olsona u Hall of Fame. To je standardna procedura kad se izvršava ova ceremonija. Počašćen sam što mogu Lute Olsona uvesti u Hall of Fame. On je jedan od najboljih trenera u povijesti sveučilišne košarke. Nije mu bilo lako. 11 godina vodio momčadi u srednjoj školi. Appointment at Long Beach City College to coach at the JC in California, and in 3 years he won the 3 state championships, and he was the coach of the year in those 3 years. And then he went 1 year to Long Beach State.
Long Beach State he coached 1 year otišao u Long Beach and State. had a record of 24-2. I imali su He was 24 then pobjede i 2 brought poraza. to Iowa. Iowa Nakon toga recognized otišao je the u talent Iowa. that Lute had and Iowa brought je him there to prepoznala revive their njegov program. darovitost, The njegov first year he talent. was there, he won 7 games. The second year he won 19. 7 And that is utakmica pobjedio u really 7 the pattern utakmica. of Nakon Lute as a toga coach. 19. He took a lot of challenges. And he njegov took put, programs that were njegove down amplitude. and he built them up. At Iowa, Preuzeo je in momčadi 9 i years, onda ih je the last 5 izgrađivao. years, he took them to the NCAA tournament and to one Final Four. They hadn't been to a Final Four since 1956. And Momčad Iowa koja nije bila na NCAA Final Fouru 26 when he left godina, Iowa, odveo he je won na 22 Final Four. games. So he left a really good program and Uvijek je iza took over sebe the program at ostavljao Arizona. dobre programe Arizona is i a tough state for dobre basketball. temelje. And the first year there, he won 11 games. The second year, he won 21. Now, in 24 years of coaching at Iowa and at Arizona, 23 of those years, he was in the NCAA. That's a remarkable record. 5 times, he took teams to the Final Four. And just taking one team to the Final Four is something that every coach aspires to. He compiled a record that in the Pac-10 conference that has only been equaled by passed by John Wooden, and we know what a great record he had. But Lute always was taking the challenge. And he built up the last 17 years. He took Arizona ne samo u košarci, postoje osim košarkaške kuće slavnih, praktički kuća slavnih Few coaches have taken 2 different schools to the Final Four. Lute did that. But the thing I most admire about Lute was he was a giving coach, and giving in this sense. For many years, he took teams overseas for all-star teams to learn how to compete at the international level, to learn the international game, and he really qualified himself like other coaches had tried to do to become the Olympic coach. And in 1984, he took a team to Taiwan, and he won an Asian championship over there called the Jones Cup, a very, very highly thought of tournament, and he took an American team over there and won. 4 years later, he was the first coach, first college coach, and I think the first coach that was able to win the World Games. And he played against a Russian team that was the greatest Russian team that they've ever had. And it was great because they were able to use Lithuanian, Estonian, Latvian players, also the Balkan country players. They're all individual great teams today. And they had the cream of all that talent. And Lute took these young college kids over there and he beat them in this tournament. And another testimony to how great a coach he was. And I was on the Olympic committee at that particular time, and he was one of the top candidates to be the 1992 Olympic coach. Then we changed the format, and suddenly they figured that college coaches couldn't coach professionals. I don't know how those professionals ever got there without going through the college coaches at that time. So he was denied something that his record really deserved. And I'm really proud and honored to be the one to introduce him. And now Lute can't be here. He's in Italy and his son is being married, and all the proceedings, all the planning, unfortunately conflicted with this. But we're going to get a message out from Lute, and let's all take a look at it. Thank you very much. Thank you very much. Wow, Coach Newell has been one of my heroes for many years. I uvodi člana u Hall of Fame. Evo sada govora, snimljenog govora Luta Olsena, koji se javio iz Italije. Zahvalio se Peteru Newellu i That allowed me to steal even more defensive information from you, Coach. Govorio o svojoj vezi sa Peterom Newellom. I've had an opportunity to get to know Coach Newell personally over the last 30 years. He's been a special friend. I valued his willingness to share his expertise whenever it's been requested. Coach, you're the best.
Coaching has never been a job to me. Gospodine Newell, It's vi ste always been a najbolji. labor of love. I'm going to recognize some groups, but I know the individuals will know who they are and how important they have been in my life. Firstly, to my high school coaches, Fritz Engel and Harold Foyer, who are no longer with us. Thanks for your guidance and support. To Ernie Anderson and Edor Nelson, my college coaches, thanks for your patience in seeing me through to my degree. Secondly, to all my players from 12 years of coaching in high schools in Minnesota and California, I say thank you for helping a young coach grow up. To my players from 4 great years at Long Beach City College, I say thank you for your successes, which accorded me an opportunity to move on to the Division I level. To my players for my 1 year at Long Beach State, my 9 years at Iowa, and now starting my 20th year at Arizona, I say thanks for putting up with my idiosyncrasies. By the way, for those of you in the audience who may be struggling with your math right now, that adds up to 46 years of Svi koji se sad mučite sa matematikom, to je ukupno 46 godina na trenerskoj klupi. Hvala svima koji ste pomogli meni i mojoj obitelji. Thirdly, I want to Hvala vam thank što all ste me my naučili assistant coaches and onome the support staff što whose vas ja nikad dedication, neću moći loyalty, and naučiti. hard work made it possible for Zahvalio our bih svim svojim programs to pomoćnicima succeed. i Once I got to the college level, they helped recruit stručnom players who were stožeru good people na with an odanosti intense i desire to teškom radu. succeed. We followed a very basic concept, regardless of whether one is in athletics, business, or any kind of work. Good Slijedili smo people will find a way to be osnovan successful. koncept, We have vrlo always jednostavan recruited u good people. 2 very special športu, thank yous go to biznisu Lydia ili Birch u and bilo Jim kojem Rosgrove. smjeru. Dobri Lydia has ljudi been my će uvijek secretary naći for nearly način all of my da years at Arizona. postanu Her uspješni. effort and faithfulness always goes beyond my expectations. Zahvaljujem Thank you, Lidiji Lydia. Birch i Jim is Jimu my associate head Rosborough, coach. He was with me for sekretarici 9 na years at Arizoni Iowa and for the i last 14 njegovom years pomoćnom at treneru Arizona. Jimu. He has been one of the main reasons why the Iowa and Arizona programs have been successful. Jim, I especially appreciate your friendship and companionship over those 23 Ruth years. Olsen iz Italije obraća se Fourthly, I want to Jimu. thank the 5 athletic Posebno directors for cijeni whom njegovo I've worked during my prijateljstvo 34 i years at the to college što su level. bili zajedno već To Del Walker at Long Beach 23 City godine. College, who gave me my big break, allowing me an opportunity to Zahvaljujem move se from Delu high school Walkeru. coaching to the college level. I'm especially grateful knowing that Del put his own job on the line to insist that I should be his coach, or the administration could look for both an athletic director and a basketball coach. To Lou Comer at Long Beach State, Sve su ovo imena thank you koja for su giving me u my našoj first publici, opportunity at the Division I level. i To nama Bump koji Elliott pratimo at the mahom University NBA of Iowa, košarku, a mnogo who had to manje put up with NCAA the košarku, Lute nepoznata, responses stoga after he možda hired me. možemo Thank you for your courage. ponovno u zagrebački To studio. Cedric Dempsey, who had faith in my Vjerujem da ability postoji to još turn the Arizona zanimljivih program tema, pa around. ćemo se Thank vratiti you, Cedric, prije nego for that što faith. To my Dražen current Petrović, boss and special friend, Jim i Livengood, you didn't have any Phyllis choice, Reed, Jim, but I'm odnosno happy it's worked out for video both. Dražena Petrovića I've bude obviously saved the best for last, prikazan and that is to thank my gledateljima family. u Springfield Civic Centru. I've been blessed with unconditional love. Out on the highway, down the byways, all alone. I'm still searching for my home. Up in the morning, out on the road. Yeah, my head is aching, yeah, my hands are cold. And I'm looking for the silver lining in the clouds. Yet I'm searching for no philosopher's stone. And it's a hard road, it's a hard road.
Even my best friends, they don't know. And I'm searching for the philosopher's stone. Players to star in the NBA. Dražen je Just 15 when he began playing professionally kreće in his priča native o Croatia. Draženu sa And it zaostatkom, didn't take long for the jer u world to dvorani notice. već gledatelji gledaju ove kadrove. Ljudi su uvijek govorili i pričali o Draženu. Zvali su ga evropskim Michaelom Jordanom. I remember I read an article about him. Sjećam se, čitao sam članak o njemu. Best player in Europe. Najbolji igrač u Europi. Including, Dino Radja and Toni Kukoc. We all look up to Dražen. Dino Radja, Toni Kukoc, svi smo se ugledavali na Dražena. 40, 42, 44 points. Zabio je 40, 42, 44 svakog tjedna. Komentator McDonald'sa kaže, može igrati bilo koji dan u NBA-u. Nakon što je osvojio sve u Europi, došao je u NBA. Više nije mogao izdržati. Na početku nije se odmah snašao. Nije mu išlo najbolje, ali znali smo da će jednog dana prelomiti i da će ponovno biti onaj Dražen iz Europe. Portland je došao do finala 90. no sljedeće sezone dogodio se trade u New Jersey Netse. I tamo je u New Jerseyu uspio postati zvijezda. Njegova determinacija, njegova odlučnost, nikad nije mu bilo dosta rada. Uvijek bi ostajao poslije treninga vježbati, šutirati. Jedan od najboljih šutera koje sam ikad vidio, radio je satima na šutu. Njegov težak rad isplatio se. 1993. Petro je zabio 22 u prosjeku i ušao je u treću petorku lige. Najbolji tricaš NBA-a. Nisam mogao vjerovati ponekad što je sve mogao pogoditi. Dok su se Draženove mogućnosti uspjele pokazati, isto se događalo i s njegovom osobnošću. Igrao je s ljubavlju. Svaki put na parketu vidjeli biste koliko uživa u igri. Malo se ponekad, kao i svi Evropljani, pravio važnim nakon nekih situacija, ali gledatelji su ga obožavali. Činilo se da su pred njim mnoge velike, fantastične, lijepe sezone, no 7. lipnja 1993. u 28. godini poginuo je na njemačkoj autocesti. Uvijek kad se skupi nacionalna momčad, sjetimo se njega. On je bio najbolji igrač, najbolji Evropljanin koji je ikad igrao. Ovaj program koji gledate trenutačno nije slika iz dvorane. U dvorani se sve događalo puno brže i ovdje je već Willis Reed, koji se zahvaljuje obitelji Petrović jer mu je to velika čast što su ga pozvali da sudjeluje u ovom fantastičnom trenutku. No, miješaju se sreća i tuga. Osjećao sam Dražena kao sina. Njegova tragična smrt promijenila je moj život. Ne samo meni i obitelji, već i svima u Hrvatskoj, te svim navijačima. No, kao što Aleksandar Petrović kaže, sjećajte se Dražena kao čovjeka koji vam je donosio sreću, osmijeh. Sudbina nam ga je otela u trenutku vrhunca karijere, ali postao je legenda i time nam pokazuje put. Gdje god je igrao, od olimpijskih igara, Španjolske, Portlanda, New Jerseya,
Obični ljudi imaju fantastična sjećanja kako im je dodirnuo život ili taknuo ih u srce. Da, ima statistiku iza sebe. Jednom je zabio 112 pogodaka u jednoj utakmici, bio je najbolji igrač različitih liga. Da, zabio je 22 za nece uz postotak šuta više od 50, ali on je bio mnogo više od njegove glasovite trice. On je bio prvi koji je uspio igru košarke načiniti globalnim športom. Spojio je svijet, učinio ga je boljim mjestom za živjeti i učinio je to na svoj način. Putovao sam 1000 milja do njegovog sprovoda u Zagrebu, tamo su bile tisuće i tisuće ljudi. On je bio inspiracija Hrvatskoj koja je patila zbog rata. Kasnije u poznatoj glasovitoj crkvi na Manhattanu, Hrvatskoj crkvi, na misi, susreo sam mnoga imena koja sam sretao i u dvorani i on je uvijek bio ponosan na sve. Želio bih zahvaliti svima koji su omogućili da uđe u kuću slavnih. On je igrao srcem svakog trenutka, nikad nije odustajao. Njegovi suigrači, njegovi treneri i svi su ga sljedbenici poštovali. Kad je bio trenutak odluke, ne bi nikome dao loptu rađe nego Draženu Petroviću. Obraćam se obitelji, nedostaje mi, ali košarkaška kuća slavnih najveće priznanje bilo kome iz košarkaškog svijeta. Molim vas, s velikim entuzijazmom i radošću prihvatite Draženovo članstvo u kuću slavnih. Biserka i Aleksandar Petrović uspiju se na velebnu pozornicu pred 7.500 gledatelja u Springfield Civic Centru. Čestitke Davea Gevita i sada će Willie Sweet Biserki predati prsten. Dražena Petrovića mnogi su se pribojavali u Europi. Osvajao je mnoge medalje za Jugoslaviju pa za Hrvatsku, no prije nego što se njegova karijera nije prekinula tako tragično, postao bi NBA All-Star. I ovo su posebne riječi, uvodimo sa svim počastima i privilegijama Dražena Petrovića u kuću slavnih. Na temelju glasova odbora časti i na osnovu snage koja leži u odboru povjerenja, čast mi je učlaniti Dražena kao igrača u kuću slavnih, rekao je Dave Gevit. Aleksandar Petrović. Dame i gospodo, dopustite mi, dok emocije dotiču nebo, zahvaliti vam se na ovom priznanju. Stojim pred vama i svim najvećim košarkaškim imenima koja su prihvaćena u veličanstvenu kuću snova i drhtim od sreće, ushićenja i sjećanja na pokojnog brata Dražena i njegovu izuzetnu karijeru koja je odredila njegovu sudbinu. Ova se prigoda ne može opisati riječima. Teško je opisati osjećaje majke Biserke, oca Joleta, najbližih prijatelja, Stojka, Gorana, Marija. Njegov dar i volja da gradom oplemenjuje talent učinili su ga jednim od najvećih konzumenata košarke. Da ga je volja vodila od šibenskih dvorišnih koševa do evropskih dometa, te do završnog izazova NBA lige. Stojeći pred vama, ponizan i pun emocija, prisjećam se dana olimpijskih igara 92. Dva su se svijeta ujedinila. Finale između Hrvatske i Dream Tima. Dvije momčadi slavnih.
Magic i Dražen. I tome se Hall of Fame večeras treba nakloniti. Dva velika igrača. Barcelona dream lived over and over again. San iz Barcelone proživljavali smo danima i danima. Ovo je velik dan za našu obitelj, za Hrvatsku, za hrvatski šport, za Hrvatsku košarku. Dražen se večeras pridružuje u mjestu gdje legende zauvijek žive, Krešimiru Ćosiću, još jednoj hrvatskoj legendi. Hvala Willys, hvala New Jersey Netsima, ovo je još jedna prilika da se zahvalim svima. Svima nama. Ja znam kako bi se sad Dražen osjećao. Konačni san postao bi stvarnost i postaje stvarnost. Ljubav njegovog života, košarka, to je Dražen. Ponovno ESPN odlazi u svoj studio i prekida izravni prijenos, stoga se i mi na neko vrijeme odjavljujemo jer ovdje će biti prezentirani Kay Yao koja nam ipak nije toliko bliska i poznata, te još neki manje lukrativne nagrade. Za 25 minuta bit ćemo ponovno u Springfieldu. Dogodilo se. Eto, svi smo napeto gledali kao da je riječ o najzanimljivijoj završnici jedne utakmice. Zapravo možda figurativno tako i jeste. Najvećoj utakmici. Najvećoj utakmici ili, moramo to reći, posljednjoj utakmici. Dobro, mislim, svi smo znali, svi smo očekivali, ali ipak emocije idu jako visoko kad to gledaš i vidiš u sva sjećanja koja, sve te godine, sve njegove utakmice. Bilo lijepo doživjeti to, vidjeti to i krenuti dalje. Kako si ti kao emotivac doživio? Vjerojatno nisam jedini na rubu suza, niti u studiju, a Boga mi i šire. Roberte. Kad se ovo gledam, mislim, ponosan sam što sam dio jedne takve karijere, jednog takvog čovjeka kojem sam bio i suigrač i ne mogu suzdržati emocije. 9 godina je prošlo, nešto više od 9 godina od onog najtužnijeg trenutka kada smo primili vijest da je Dražen preminuo u prometnoj nesreći, ali uspomene iz onoga što smo do sada razgovarali su itekako žive u nama. Što se tiče našeg one kronologije Draženovog puta, nakon Portlanda, nakon, ajmo tako reći, možda najteže stepenice njegovih onih 18 mjeseci kada se nije uspio nametnuti zbog pregršta tih okolnosti koje smo, kolega Vrtićević i ja, gomilu puta u NBA prijenosima spominjali, taj Adelman koji se inače sada oslanja upravo na Europejce, tada jednostavno ta vremena, premda je prvi probijao Krešimir Ćosić, Amerika ne priznaje Europu, možda i sada zadnjih godina konačno da, ili možda nakon debakla u Indianapolisu počinje shvaćati da je crpilište, ishodište, izborište igrača upravo u Europi. Mislim upravo o tome Peter Vedze, novinar koji je govorio o Draženu u prilogu uoči njegovog ulaza u Hall of Fame. To sjajno rekao, a mislim mi to isto tako dobro znamo. Mislim, Dražen Petrović je prvi vrata koja su bila, neću reći zatvorena, ali su bila otvorena na 10 centimetara. Prvi je došao tamo, gunuo nogu kroz ta vrata i rekao je, 1000 puta je rekao, ja znam da ovdje mogu igrati. Trebam samo dobiti priliku. Uporno i uvijek mi je to govorio dok je bio u Portlandu i onog časa kad je došao u New Jersey to je postala istina. To se dogodilo u siječnju 1991. Međutim, te 1991. Moramo spomenuti, već počinju prosvjedi, priprema se rat i veliki prijatelj Draženov, Stojko Vranković i Dražen bili su u New Yorku na skupu podrške Novoj Hrvatskoj. Pogledajmo sjećanja Stojka Vrankovića, koji je, usput budi rečeno, također u Springfieldu. Nažalost, nema predstavnika Cibone, Šibenika ili našeg saveza, ali čujmo da to Stojka. To je bio jedan tihi štrajk glađu, kako su ga nazvali.
mi smo se pojavili sa našim iseljenicima ispred zgrade Ujedinjenih naroda. To je trajalo nekih 2 sata. To je bio početak rata u Hrvatskoj, napad na Vukovar i sve te strahote koje su se nama dešavale i probali smo, šta ja znam, nekako i mi da utješimo te ljude koji su bili daleko od doma, koji biti nisu imali pravu sliku i pravu predstavu šta se sve to skupa kod nas dešava, jer je bio početak rata i dosta toga se krivo predočavalo. Mislim da je situacija dosta teška u našoj domovini i u svakom slučaju treba što prije priznat Hrvatsku. Mislim da na tome treba voditi što više računa i treba pomoći. Dakle, čuli ste i Dražanova razmišljanja od prije sada već 11 godina. Dolaze svijetli, bolji trenuci, prelazak dakle u New Jersey gdje je doživio svoju pravu afirmaciju u sljedeće 2,5 godine, zar ne, Nevene? Da, to je bio apsolutno njegov igrački preporod u NBA ligi. Mislim da je on dobio dovoljno prostora i vremena u Portlandu, on bi već tamo pokazao koliko je veliki košarkaš. Nažalost, to se nije dogodilo i on, sve što je želio, zapravo, sjećam se da je, kad se javio prvi put nakon što je trediran u New Jersey, djelovao je apsolutno bio toliko sretan. Tu se sad vraćamo na one telefonske stalne kontakte. U ova vremena, recimo ti i Dražen. Mislim, on se svaki tjedan redovito javljao 2 puta. Četvrtkom kad se igrala Europska liga, negdje oko ponoći bi uvijek zvao i naravno zanimalo ga je sve o Ciboni, svi igrači, svi poeni i Cibone i suparnika, i u nedjelju na večer kad bi naša liga bila recimo svi rezultati gotovi negdje isto oko ponoći i to ga isto zanimalo, pratio je apsolutno sve. Idemo na 92. godinu, na insert utakmice New Jersey protiv Bostona, dakle protiv svog prijatelja Stojka, premda Stojko